بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Вай даккхий къинош олуш жайна доьшуш бу, ворхӀалгӀа долуш долу доккха риба яар ду. Риба кхечунна даьхни а делла, дӀалушшехь бехкам а хӀоттабеш, юхадерзочу хенахь дукхах алсамо дала деза ду хьуна, дӀаделлачул а йоккхал процент яла еза ю хьуна аьлла, иштта бехкамаш хӀиттар ду. ТӀаккха совнах хьаоьцуш дерг иза риба а ду. АллахӀ Дала аьлла: «ХӀай ийман диллина болуш болу нах, АллахӀ Делах кхера, рибанах сов долуш дерг шаьш дӀаделлачул а совнах дерг тӀаьхьадиснарг Ӏаддита шаьш бусалба нах белахь». Асхьабаша риба хьарамеш аят доссале хьалха делла даьхнашалла юхалуш дукхах дала деза ду шуна аьлла. Шаьш дӀаделларг хьаэций, совнах дерг Ӏаддита аьлла аят доссийна Дала. Цара иза дан а дина, уьш муьтӀахь а хилла. Риба Ӏад ца юьйцуш болчу нехан хьокъехь аьлла Дала: «فإن لم تفعلوا», аша ца дахь, риба Ӏад ца йитахь, «فأذنوا بحرب من الله ورسوله», АллахӀера, Цуьнан элчанера шайна кхайкхабина тӀом буйла хуьлийла шуна. АллахӀ Дала аьлла: риба юуш болу нах уьш гӀовтург бац-кх, шех шайтӀа хьакхаделла ветталуш волу стаг гӀаттарх терра бен, тешнаш чуьра хьалагӀовттучу хенахь жиний цамгар кхетта волу стаг санна детта а луш, шайна кхайкхабина тӀом болуш, аьлла неӀалт долуш, кечйина жоьжахати а йолуш, иштта ирча хила долчу, кхераме хила долчу хьолехь гӀовтург болуш бу уьш. Ма кхераме болх бу иза, Дала ларбайла вай цунах. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ворхӀ декъаза воккхуш долчу къинах ларлелаш, царах риба яр хьахийна цо. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: АллахӀ Дала неӀалт аьлла-кх риба юуш волчунна а, нахе даьхни луш совнах, цаьргара дӀаделлачул а даьхни хьаийдеш иза дууш волчунна а, царна иза луш волчунна а, цигахь теш хӀуттуш волчу шинне а, дӀаяхьийтуш волчунна а. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: риба юуш верг, яош верг, дӀаяхьийтуш верг шаьш лелош дерг хӀун ду хьарам дуй хиъчул тӀаьхьа, уьш шайна неӀалт аьлла бу-кх Мухьаммадан меттехула кхана къематдийнахь. Рибаца долу гӀуллакх иштта ду, бусалба динехь хьукам ер ду. Цхьаккха мах бу байӀут-такъсит олуш, рассрочку хӀума эцар. Юьртахь йолу хӀума, масалан, жайна ду 500 рублейнах туьканчкахь дургаш, сайн дерг биъ баттана чохь хьалург ду ахь, хӀинца цхьа мах хӀоттийна чекхбаьлла бу хьуна, 800 рублейнах дургаш ду хьуна я жайна, кхин тӀекхета долуш дӀадага, сайнах дӀадоккху ду ас. Амма кхин тӀекхета долуш дац хьуна аьлла. А бехкам хӀоттийна ас дуьркий цо ийций, цо 800 рублей суна хьадели биъ баттана чохь цхьа а ца мегаш хӀума дац. Амма кхин совнах тӀедетталур ду хьуна, хьайн хенах хьа ца лохь, кхин тӀедетталур ду хьуна бохуш бехкамаш хӀиттахь, иза риба хир ду. Цундела и байӀут-такъсит, рассрочку хӀума оьцуш верг муха юьртахь ю, цигахь бехкамаш ду хьажа-хьажа деш, цига хаьттича ховр ду цунна, мега ца мега. Амма риба, иза билгалдели вайн, цунна къамел доккху ду и лелочу ду. БархӀалгӀа долуш долу доккха боберийн даьхни зуламанца даар ду. АллахӀ Дала аьлла: бакъволу боберийн даьхни зуламанца дууш болу нах, цара шайн кийрамашкахь юуш ю-кх жоьжахатин цӀе. Жоьжахати чу гӀур бу уьш и цара даар бахьана долуш. Цхьаъ шолгӀа делахь, Ӏеламнаха аьлла-кх, кхана къематдийнахь боберийн даьхни харцонца диъна болу нах, цара диъна долу даьхненах церан кийрахь Дала цӀе а латийна, и цӀе церан баголо а, мерчоло а, лергашоло а дӀаетташ хир ю, массарна а ховр ду-кх боберийн даьхни диъна нах уьш хилар. Уьш жоьжахати чу гӀур бу боху Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, декъаза воккхуш долчу ворхӀ къинах ларлелаш аьлла, царах цо хьахийна боберийн даьхни даар. АллахӀ Дала аьлла: боберийн даьхненан дикох болу некъаца бен герга ма волаш. Боберийн даьхни чохь ахь Ӏиллича, мах дӀабаргболуш, ахча хийцалург долуш я доврг долуш хӀума делахь, йохк-эцар лелош, церан даьхни деборхьама, царна цхьа пайда бархьама лела мега шен гӀуллакхана ца лела, церан гӀуллакхана. Амма кхечу агӀор хьаийдеш, дургаш шена хӀуманаш еш, и хӀума ма леладе боху Дала. ХӀора а бобераш тӀехӀуьттина волуш волу стаг и къевелахь, нахана юкъахь Ӏадатехь ма-хиллара, э а дина цо и даьхни цаьрца даахь, хӀума а дац. Масалан, боберийн даьхни а ду, хьайн даьхни а ду. Оьцуш йолуш йолу хӀума хьайчунах, церачунах цхьаьний эца а эцна, цхьаьний юуш бу-кх шу, хӀунда аьлча яра боберийн 15 соьмнах эцна бепиг ду бохуш, церан дерг цхьаьна тарелка чу дуьллуш, хьайн дерг вукхунна чу дуьллуш, хьо лелча хала хир ду. Хьайн дерг, церан дерг цхьаьний вовшах а тухуш, цхьаьний даа а дууш, мала а молуш, Ӏаш белахь хӀума а дац хьуна боху. Амма церан дерг бен даа а ца дууш, хьайн дерг дӀа а дуьллуш, лар а деш, Ӏалаш а деш, цу тӀе кхийдар иза хьарам ду хьуна. Ӏадатехь дойуш долу, иштта нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна йолу совнах цо тӀе а кхуьйцуш дууш дерг иза хьарам ду. Иштта ду-кх боберийн даьхни харцонца даар, цунах хуьлуш долу къа, цунах болуш болу кхерам, АллахӀ Дала Ӏазапаца чӀагӀо йина хӀума ду иза цунах. Дала ларбойла вай бобере даьхни харцонах, харцонца тӀекховдарх. ИссалгӀа долуш долу доккхал долу къа: الكذب على المصطفى صلى الله عليه وسلم. Дала хаьржина вайтина волчу Мустафа пайхамар, Мухьаммад пайхамар ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе харцдерг кхоллар ду. Динехь хьарам долуш долу хӀума хьанал деш пайхамар аьлла бохуш хӀума тӀе кхоллар, я хьарам дерг хьанал деш вукху агӀор пайхамар аьлла бохуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀума тӀе кхоллар, иза динах аравоккхуш хӀума ду. Масалан, къаркъа малар хьарам дуй билгалдаьлла сацийна лаьтташ хӀума ду-кх. Пайхамар иза магадира бохуш, иза магош пайхамар тӀе хьадис кхоллар, иза керстанал ду. Я хьанал дерг хьарам деш, масалан, йорк эцар лелор, шен бехкамаш царна хилчахьана мегаш ду-кх, юркашега, уьйцашега мегаш хӀума хилчахьана, мах нийса хилчахьана. Иза ца магош хӀума пайхамар тӀе кхоллар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза керстанал ду. Амма кхин совнах долу хӀума дийца гӀерташ бу вай тахана. Хьарам-хьаналца доьзна хӀума дац хӀара, йоккхул хӀума дича йоккхул ял хир ю шуна бохуш пайхамар аьлла доцуш долу хӀуманаш дийцар, я хилла а доцуш долу дийцарш нахана хазахета бохуш цхьа гӀо дийцарш кхолла а кху сочинять дар. Иза цунах лаьцна дуьйцуш ву хӀара, иза доккха къа ду. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъволу а суна тӀе буьйцуш болу Ӏаш кхечунах буьйцучунах, кхечунна тӀе буьйцучунах тера бац, хӀунда аьлча пайхамар дин дахьаш вена, пайхамар ца аьлларг аьлла баьхча, иза кхин а доккха хуьлуш ду. Шена хаа а ховш, шена тӀе харцо уьйцуш волуш волу стаг цо шена жоьжахати чохь меттиг кечъелла-кх боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь пайхамар аьлла, шена тӀе харцдерг дийцинарг, ша ца аьлларг дийцинарг, цунна жоьжахати чохь цӀено дугӀург ду-кх. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ца аьлларг аьлла бохуш дуьйцуш волу стаг жоьжахати чохь меттиг кечъелла цо шена. И дерриш а сахьихь хьадисаш ду. Цхьана хьадисехь дена пайхамар элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба стаге муьлхха гӀиллакх хирг ду-кх, ямартло Ӏаш биттар доцург. Цунна зӀе гӀийла ю, делахь а ямартло Ӏаш биттар, и шиъ доккха къа хилар, иштта хилар, иза бух болуш сецна ду. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара харц хьадис дийцина волуш волу стаг, иза дуьйцучу хенахь иза харц дуйла а ховш дуьйцург, иза а ву-кх харц дуьйцучарах цхьаъ. Стаго хьехам бечу хенахь хаза ду алий, цхьа а бух боцуш долу хьадис дийца, цхьа жиммал цо къахьегнехьарий, цул а дуккха хаза долуш бух болуш сахьихь хьадисаш ма дара шорта. И бух боцуш долу хьадис дийца цо, ма дийца уьш, мегаш ма дац дийца аьлчи, ас юкъадаьхна ма дац уьш аьлла цо. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь юкъадаьккхина дацахь, и юкъадаьккхинчунах терра и харцдерг дуьйцуш хьо ву хьуна. Захабис боху: فلاح لك, хьуна билгалдалакх, хьуна гучудалакх, بهذا, йоккхунца, أن رواية الموضوع, кхоьллина долу хьадис дийцар, لا تحل, хьанал дац аьлла. Цундела хьадис дуьйцучо я WhatsApp чуло, кхечул хьадис хӀума дӀайистахьийча волчо, иза бух болуш даций хаьа, цхьанна а агӀор и дан мегург дац, кхоьллина, придуманный дуй хаьа, илла-билла а мегург дац. Хоттуш, хьожуш, тӀаьхьакхий хьожуш хила веза-кх стаг, ша дуьйцучунна а, олучунна а, ша дӀайистахьийча йолчу хӀуманна а, хӀунда аьлча бух боцуш долу хӀуманаш дийцар иза чӀогӀа вон балий даьлча, чӀогӀа балий долуш цамгар ду а, цунах ларвала везаш бохамаш дукха хуьлуш, къа доккха хуьлуш, Дала цунах Ӏалашбойла вай. ИтталгӀа долуш долу къа бехказло а йоцуш, Рамадан беттахь марха дохадар ду, цунах лаьцна юха дарсехь дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.